Simon inn ah Jesuh a leng ti kha a tlangpi ah ka relmi a si. Judah mi i ṭhithruainak le kalpinak ah hin a phun in kan chim a si ahcun a phun in phun pali an ṭhenmi a um i an min in kan chim si cun Farasi an um, Sadusi an um, Essenes an um i Zealots an um. An dihlak kong kan chim ti lai lo i tuzaan i ka chim dingmi kong hi Farasi mipa inn i Jesuh a lennak kong a si. Farasi kan timi hna cu a tlangpi in phungbia cawnpiaktu an si ti kha an kan cawnpiak lengmangmi a si. Farasi le Sadusi hi phungbia cawnpiaktu an si ve ko nain an kalpi dan aa khah lomi tete zong um ve. Tahchunhnak an kan chim si ahcun Sadusi pawl hi thawhṭhannak a pommi an rak si lo cu. Jesuh Khrih bia an rak hal kha. Tahchunhnak ah Judah phung in cun mipa pakhat nih nupi a ngeih tikah ruah lo pin a thih tak sual ahcun unau pa a ngeih ko ahcun a nau nih cu nu cu ṭhit ṭhan phung a si. Cutikhan an um lengmang tikah cuti thawhṭhannak a si ko ahcun cu minu cu hei thi sehlaw thawhṭhannak cun aho nupi dah a si lai ti tiangin Jesuh an halnak Baibal kan hmuh. Mah kha a haltu pawl kha Farasi phu si loin Sadusi phu an si ti kan fian a hau. Farasi pawl nih an ti, taksa lei rumnak ah hin a rum tukmi an si lo an ti. Sadusi pawl nih an rum ngai an ti, biaknak ah upa an ṭuan nain mirum an si an ti. An nawlngeihnak zong tampi Judah mi sinak ah tam tuk a ngeimi an si. A tampi ka chim te lai lo. Zealots kan timi hna cu phun an ṭanh tuk. An phun an ṭanh tuknak ah hin phun ṭanh tiah min an sakmi hna an si. Tuzan nih a hleite chim ka duhmi cu Farasi mipa Simon le Jesuh Khrih bia an i ruahnak le cucu caan an hmanṭinak misual nu ti an timi nu an karlak ah a hun i tan i caan an hmannak kong te kha cucu chim ka duhmi a si. Farasi mipa phungbia cawnpiaktu pa nih Jesuh Khrih hi rawl ei a sawm, a inn len a sawm. Khuaruahhar awk ngaingai a simi cu zei ruangah dah cu mipa nih cun Jesuh cu a sawm hnga ti hi Baibal thiam pawl nih an ruah cu. Laimi hi cu zeiti kan um zong khuaruah lo dawh kan um sawh a si cu. Mifim mi kan timi hi khua an ruat. Zeitindah hi thil hi a cang? Zeitindah hi thil hi a um ti hi an ruat. Amah belte ruah luan tuk laklawh i pial dih lak i khuaruah kha ka chim duhmi a si lo. Zeimawzat hi kan ruah a hau. Zei ruangah dah hi cawnpiaknak hi an chim? Baibal ah a um a um lo ti zong kan ruah a hau cu. Laimi cu Baibal zong kan kau ti lo, kan cawng lo ti phun in kan kau ti lo i zeihmanh khi kan i fian mi um ti lo. Voikhat cawnpiaknak ah kan kal ah sayapa kha nih nih pa a kan chimhmi cu Jesuh Khrih kha Jericho khua van kal i Peter nih Jesuh cu hmuh a duh tuk i ti kha chim a duh i a min aa pelh sual. Zakia nih Zakia nih hmuh a duh tuk ti kha a van chim tikah Peter ti aa pelh sual. Mah kha Peter nih cun hmuh a duh tuk a ti lengmang i a hnulei ṭhumi kan siar lo. Peter si lo Zakia si Zakia si an ti ti. A nu cun a chim pah khan a thluak ah van um i Pi Zakia nih cun Jesuh hmuh a duh tuk i thingkung ah a van kai a ti bak ah Peter a si lo ti kha an vun chim tikah a lu kha dup ti a hun fim i Peter si loin Peter cu thingkung a kai cang a timi kha mah mipa cu Peter nangmah kha si loin nangmah kha ṭum law Zakia kai seh ti ti nu pawl nih Hallelujah Amen. Kan Hallelujah peknak zong hi kan ruah a hau. Hallelujah ka dauh bak lo hi keimah hi Baptist pastor ah Hallelujah hmang bak mi ka si. Natein cu na hmannak zawn cu cacak khai men in khai khai ka duh lo. Ti peng nanmah nawl a si. Mi nih mineng thlak lang in lak in Hallelujah hman hi kei ka siang lo. Zei ruangah Pathian min cu a zungzal in kan thangṭhat ko kan ti bu ah kan nun nih chim lo in kan um khawh lo caan i kan nun nih in kan kut kan thler kan chimmi hi hmual a ngeihnak dawh a ṭhawn khun cu. Mi nih a piangthar ka ti hna seh ti phun i herh lo zong i lungthin um lo i Hallelujah au tuk hi Pathian nih theih lo a fawi te kha. Na nunnak a um lem lomi tuah kha cucu Baibal kan zoh lengmang ding a biapi. An chimmi zong kan tuaktan a hau. Zeidah hihi Baibal ah a si ma? Baibal hrilhfiah kan thiam dih lo zongah. kan kau ve a hau. Hi Baibal sining te hi ka ruah lengmang tikah ka duh taktak. Farasi pa Simon nih Jesuh Khrih a kawh auhnak hi khuaruahhar awkah an chiahmi zeimaw nih zeiruang dah khuaruahhar awk a si ti cun mi tam deuh thinlung ah ummi cu Jesuh Khrih cu phungbia cawnpiaktu pawl nih foih an duhmi pa a si ti cu nan fiang dih. Natein kan hngalh dingmi cu Farasi mi paohpaoh hi Jesuh Khrih ral an si lo ti hi kan fian a hau. Cucu a biapi taktak. Minung hi pungte nih ruah dih khawh a si lo. Baruah kan timi nunnak hi pungte nih a kal lo. Nan chim ṭheo cu pheh la aw nan chim ummi te chim ka ti bia si loin Pastor pawl le evangelist an i rem lo ti hi Laimi kaan tam tuk ka theih. Kei ka rem lomi an um bak lo. Ka thinlung in ka cohlan lomi zong khi an um lo. Amah belte Bible leng tuk i kanmah minthannak le kanmah duhning hoih in kan kalpi tukmi cu dah herhmi ka dang fawn. Pastor kan sinah pastor nih kan doh lo cun a dohtu ding an um lo. A minung kan doh ti nain cawnpiaknak kong ah hihi cu Bible leng tuk a simi midang dohnak caah si loin midang nun a hrawktu si cun doh a herh cu. Khrihfabu ah crusade kan ngeih deuhdeuh ahcun kan Khrihfabu lung i khah deuhdeuh ding a si lo ma? Kan i dawt deuhdeuh ding a si lo ma? Laimi cu crusade kan ngai deuhdeuh dawk bu kan i ṭhen deuhdeuh cu ka ngaih a chia taktak. Bu ṭhen kan timi a ruang tampi um ko. Thil tampi ruangah ummi doctrine ruang ngai kan i ṭhen ahcun kan mawh lo. Cucu el awk a ṭha lo. Doctrine zumhnak kongah kan i khah ve lomi cu a ti awk bak a ṭha lo. Mawhphurh awk zong kan ṭha lo. Natein hruaitu si duh tuk ruang i bu chuah i timh cu Khrih lungput a si bal lo kha. Nihin ni ah kan lungput i ruah ngaingai a hau. Chim duhmi cu ka van pial deuh ca si. Laimi tam deuh thinlung mi cu pastor pawl le evangelist an i rem lo nan ti. Kan i rem lo nak hi kei tu nih cun ka hngal lo. Natein ningcang lo tuk hna i khua kan ruah i kan kal i Khrihfabu kan hrawhtu ahcun cucu a minung hei huat si loin kalpi dan doh a herhmi kan doh caan tu cu a um a hau tiah ka pom. A pom lomi zong an um kho men. Zeidah langhter ka duh cun Farasi mi paohpaoh hi Jesuh ral an si lo ti kan fian a hau. Nikodemu hna i Jesuh Khrih a pehtlaihnak a thawkmi pehtlaihnak a rak ngeimi a si ko ti tiang kha Baibal thiam pawl nih a donghnak ah phi an chuahmi a si. Hi mipa nih Jesuh hi zei ruangah dah a kawh au ti cu a pakhatnak ah a dawt ruangah a si kho an ti. Nain cu lila zong cu Baibal thiam pawl nih an van ruah tikah a dawt taktak hi cu a si bal lai lo an ti cu. Zei ruangah a tanglei ah ka van chim te lai. A dawt ruangah a kawhmi a si hnga maw tiah ruahnak an hun chuah tikah a dawt hi a si ṭhan lai lo tiah a phi an chuah. A pahnihnak ah zei ruangah dah Jesuh Khrih kha Farasi mipa nih a kawh au ti si ahcun an ti. Hi mipa nih a thinlung ah um sehlaw a dawh tiah an timi cu Jesuh Khrih hi minthang tuk a si. Bia a chimmi ah hin kan i ruah tikah foih a duh ruangah a biachimmi ah hin aa pelhnak zeidah a um te hnga maw ti hngah duh ruang le zoh duh ruangah mi mi tam nawn lakah mi zong hin i tel lai ti hi an ruahmi si anmah lawng theng si lai lo ti kan ti caah cucu mi lakah cu mipa nih cun Jesuh a pelhnak te hi thlir a duh zong a si kho ti an ti. Nain cu lila zong cu a si taktak hnga maw ti kha an ruah ṭhan tikah cu zong cu a si dih thlu men lai lo. Zei ruangah tiah cun saya ti a rak auhnak te um ee ti kha Baibal ah Luka kan Sri cang 40 ka pelh lo si ahcun cuka um ti ka si. A pathumnak ah zei ruangah dah a kawh auh kun hnga ti an ruah tikah tuchan holh kan chim a si ahcun kan nu le kan pa tu nih cun tampi nan fiang lai lo. Kan fale kan naule nih nan fian tukmi biafang cu Facebook seli YouTuber YouTuber pawl hi an min thang tuk. YouTuber timi cu YouTube in tangka a kawlmi pawl, Facebook ah a min a thang tukmi, lai cung i a lar tukmi pawl hi Facebook seli an ta. Atu sungmi hna i Facebook seli cu minthang pakhat daw nan nan phuar ah cu khua kan tlawnnak le bang ahcun ai a suro lai ah kan in hmu lengmang mi kha atu a tak in kan in hmu kan i lunghmuih tuk a timi an tlawm te lo. Facebook seli an si, YouTuber an si tiah ti khawh an si. YouTube in tam khi chim duhmi cu an page hmanh ah tampi mi nih subscribe an tuahmi hna an si. Mah cucu phun in Jesuh Khrih hi amah chan lio ah seli a rak si lai an ti cu. Zei ruangah khuaruahhar thil tampi a tuah tikah hin mi tampi thinlung ah Jesuh cu a min a thang tukmi pa a si. Mizaw mi hna a damter hna, mithi mi hna a thawhter hna, kebei mi hna a kalter hna i mitcaw mi hna khua a hmuhtertu mi pa a si ti kha an hngalh tikah cun minthang tuk a si ti kha si. Mi zei maw hi minthang kong a huam tukmi kan um. Ka nungak lio ah ka hmuhtonmi tlangval pawl cheukhat lakah ka hawikom taktak theng ka tinak si lo, ka hmuhtonmi tlangval cheukhat hi minthang deuh pah ko a huammi um tuk cu. Pa pawl cheukhat zong nan si pah ve ko cu. Anih cu motor an ngei ti hrawng ahcun kop nan huam cang hna. Atu chan hi nu pawl nih kungmat chan si lo, pa pawl kungmat chan si ve ti pah cu a si ma si lo ding. Kungmat timi cu tangka ngeih ruang ah komh ti bantuk mu. Sinain mah kha kung te nin si fawn lai lo. Nu tampi zong nih pa tangka ngei deuh cu komh an duh hna. Mi zei maw pa pawl cu min ngei deuhmi pawng um lawng an huam. Min ngei lomi kan timi komh zong an huam hna lo. Cawnpiaknak kan kal tawn lengmang cun kan hei hmuh hna, kan lian hna ti si lo khin pa cheukhat cu cawnpiaknak i a rami lak i aa dawh bik tiah timi nungak pawng um rumro khi an i tim. Zei ruangah minthangmi pawng um cu anmah zong kan minthang chih rua ti na ruah cha si men lai. Mi zei maw hi minthang si lo zong minthang pawng um ah aa zami kan tam tuk cu. Kan i uar tuk khah. Duhtamrah thing kong ka van chim bik lai. Kan duhtamrah thing Pu Henry Van Thio. Atu chan i a sining ka chim lo. Atu nihin ni a kong ka chim lo kha. Hlan lio a sining duhtamrah a rak ṭuan lio ah an ti an ti keimah nih cun direct cu ka hngalh si lo nain. Naypyidaw rak um lio ah hin Laimi a chungkhat kan tam tuk rua. Sikki lungchung ye lei i hngakmi pawl nih khin kan tamrah te chung hi an tam tuk an ti ti. Laimi kan herhhai zong a tam, a chungkhat zong kan tam i hodah kan nan duh anih ti cun kan an chungkhat kan si ti an ti an ti. Amah tu nih cu dairak a chimmi si lo kanmah peng cu a si ti kir a si nan hngalh dih ko kannih bual peng kan si caah minung hi mi zeimaw cu An san caan ah hin hawikom tam tuk an fuat. Zei an si lo belte ahcun chungkhat hmanh nih a chungkhat simi khi a kal ta caan tam tuk. Naite Kalay ah cawnpiak ah ka kal i ministry kum nga tlinnak lai an rak thlahmi tampi um. Nan ngeih men ko lai a zohtu in tam tuk pakhat te kha an rak tan i ka chimmi cu minung hi mi nih conglawmh caan, thangṭhat caan, min ngeih caan ahcun anih anih ti lio caan le phaisa ngeih lio caan ahcun pawngkam ah hawikom tampi an fuan ti kha ka chim. Amah belte hawikom tampi an fuan ko nain hawikom tak an tlawm i hawikom deu cu an tam tuk ti ka chim. Mah cucu tam tuk lai an rak thlah. Sinain mi zeimaw cu hawikom tak an um ve ko. An um lo ka ti bak lo. Minung hi aan dawtu taktak na tahnak ding ahcun na chiatnak, chiatnak, ngaihchiatnak le zatlaknak na ton lio i na pawng i a um taktakmi minung hi aan dawtu taktak an si kha. I pelh sual hlah usih. Na si khawh tuk lio le mawṭaw ṭha ṭha na ngeih lio hna i aye ti an ti tukmi hna i an dihlak in lunghrinh ding ka tinak a si lo. Natein thleidan thiamnak nun ngeih a hau. Mi zeimaw hi phundang si lo khin mi zeimaw hi kannih hna ai kan rak chiah kuah sak lo i fa kan rak si. Ka pa le nih an rak cawmmi an rak tampi ve kanmah kan chung i san tlai lo an rak tam ve caah. Cu lio cu rak har chan ko hi ti ka ti tiah phundang pi hun lo sual ma kan chungkhat theng dihlak ka ti nak zong si lo nan mi zeimaw nih ka nu hi chawnh hna ton a tong lem lo cu lungfah ka chim si lo aw tahchunhnak ka lak bia natin Bawipa nih a kan zaangfah hawi bantuk kan si ka ti nak si lo in degree men te hawi hawi tluk zong nih a thiammi cu ka si lo nain e anih kha Dr. Siang Chin Tial nu van ti hrawng ah ka nu pawngkam ah a fuanmi an tam ngai tawn i vawlei zia pei si ti hi ka fiang. Nin nih a tak le a deu zong i thleidan thiamnak ngeih a hau kha. Na pawngkam ah na har lio caan i aan dawtu taktak cu zeitik hmanh ah philh lo ding. Kei cu ka ti peng tangka aan cawitu minung hi a tlawm le a tam si loin aan zumh. rel awk ṭha ti lo ka ti. Laimi belte hi pakhat te kan chambaunak cu an kan dawtu tiah kan ruahmi minung hna a caan kan ngeih tikah dawt ṭhan ve i timh kan hman lomi hi thluachuah kan co lonak zong ah aa tel. Minung hi Kawlmi sinak ah ka chim cang khah miphun sinak ah kan i cawn dingmi thil tampi um. Huat thlorh huat colh zong a ṭha lo. Kala sinak ah a ṭhami tampi cawn awk mi cu kan i cawn a hau. Nain a dihlak rumro va i kawpi ding khi ka ti duhnak a si lo. Kawlmi sinah a ka uar ngaimi cu voikhat ei balmi kan kaa khat a kan dawtnak hi philh lo ding. Ṭalam sabu tu Jesu va puai nih cun duh lo le nan ti a vun fiang tuk ca mu kan upa va puai nin ca a rak kuat ban cu ka zawn te lai ka chim lawngah ka mi a ka ti kan cawh pah mi zong kha van ruat thiam ko hi ka phat tat tuk i khuaruah zong hi caan ah cun re thei tuk bia ti bia duh a si cu kha pek lo bia si lo mu lai holh in si khawh chung tein ka chim ko. Ṭhalo sabu tu Jesuh voikhat te rawl aan dangtu na pa khat na eimi va philh hlah ti si. Kannih cu an kan dawtu hi zeitik ah dah an dawtnak kan hei cham kho dih hna lai lo nain an dawtnak te zeitik dah ka langhter ve khawh lai ti hi kan ruat ti lo. Aa siam nih amah le amah aa porhlaw i aa chim tiah rak ka ruat hrimhrim hlah u pakhat te ka tanh ta lai. Ka ngakchiat lio ah nizaan zong ah ka chim kha siapa zong EC ah chim lengmang nan ka theih ko caah ka van chim le mi si a herh lo tuk i chim ka ka mi si lo. Midam lo tuk ka si caah ka chuah ka tein ka nalung thawchuah dan ka rem lo caah nihin ni tiang ka dam lonak le ka thluak thari sau tuk te a rak dam lo ca le ka thi a reu caah ka lei te hna a hmat dih caah thawkmi ka si. Ka si dinnak hi kum 20 le kum 7 chung a si cang. Ka rel lomi hmanh a um rih lai. Ka ngakchia tein si a rak dingmi ka si. Kan ngakchiat lio in CCU atu CCU khi CCC a rak si. Kannih cu tlawmpal te kan rak upa pa ve cang caah CCC ah kan rak kai i thlakhat ah voi khat ka tluk lo le voi hnih ka tluk lo le voi thum ka tluk lengmang. Kan khan pa a ngan deuh timi nih an ka puak lengmang. Cu lio cu cakatu rak khar a si rua ka pelh lo si cun cakatu kai dingmi engineering lai te hna a ngahmi pawl Bible sian an rak rak dih lio caan si. Minung kan tam tuk cathiam zong tam tuk kan um lio. Keimah hi ngakchia bik cem te ka rak si. Ka rak zaw lengmang i ka rak tlu lengmang, tadi ka rak lut lengmang. An ka puak lengmang i motor chan a rak si lo, cycle chan a si rih lo. Kan umnak cu solo ye khua caah khin ka pa a rak nun lio si kaw, ka pa nih a kan thih taknak sau tuk cang. A rak nun lio si kaw cu cho prek lei cun a rak kan tlai ti tawn i atu lung bia an pi pawng ah khin si an cu rak si kaw. An re a rak theih khawh ning hi minung pasarih le pariat nih zulh peng ka hau. Minung pakhat nih kan inn tiang khua awk ka ṭha lo. Ka zawn a chuah cun ka tak vialte a ka rengh dih tapi hin ka um i a khong dih bantuk in ka um i puak a har tuk tiah an ka ti. Ka rak ka rak der ko nain ka rak khong dih. An caah zeihmanh ka tuah khawhmi a um lo i thla ka campiak tawn hna. Cu ka hawile cu Hakha an phanh ahcun zeitluk ka caan aa te zongah a si khawhnak an caan ka pek hna. Anmah nih zeiti an ruah ka hngal lo. Chuncaw te tal ka eipi ta hna lo ah ka sia a herh tuk. Zeilampi an dawtnak ka cham kho hna lai lo nain Hakha an rak rat tikah an herhnak te a um si zongah ei tiah cucu a dang ka tuah khawh lo tal ah hmur ka thlum te tal chuah hi kaa tim peng. Zeiruangah an ka puaknak vialte ka philh lo. Kan nunnak kan rak har lio ah ho nih dah an ka dawt ti hi nihin ni tiang ka philh lo. Cu ti ti tikah thil i cinken tuk i mi nih an kan tinak ka lung a fak tuk i kaa cinken peng ka tinak a si lo. Minung nih thil ṭhalo kan cung i an tuahmi cu phiat ding a si. Thil ṭha kan cung i an tuahmi cu kan thinlung catlap ah ṭial a hau kha. Laimi fim hna usih. Kan lung hi lungfim tein khua ruat hna usih. An kan dawtu, kan har tuk lio phaisa an kan cawitu minung zeitik hmanh ah philh lo a biapi kha. Mi zeimaw cu minthangmi pawng um rumro hi kan duh. Jesuh Khrih Farasi mipa nih a kawh auhnak hi minthang tuk a si caah a kawh auh hi a si lai ti kha ruahnak pathum a um. Zeiti a va si zongah a ruang lo in cun Farasi mipa nih hin Jesuh Khrih hi a au lo ti hi a fiangmi a si. Nang ti na lei kan hun rel tikah cu an kan um lio ah minu pakhat a vah riangah a sam a ṭap i pawng a dir. A mitthli aa thlak i a nunnak ah a chunglei a al i a almi a nunnak kha a mitthli a la a luan a si. Pulpit ram ah caan tam i mitthli tlak kan timi hi i titernak tampi a um ve lai nain mi zeimaw an mitthli tlak cu chunglei nun in a luangmi si kha. Chunglei nun in. mawngmi nun hi kham khawh a si lo. Chunglei nun in a rami hi kham khawh a si lo kha. Nihin ni ah mah le mah tu i hlen lo ding ti ka chim peng. Mi zeimaw cu kanmah nih kan ngeih ve lomi khi dawkaw a ngei bantukin kan i umtermi tu hi kan ngaih a chia. Ngeih lomi hi ka ngei ti phun in um cu Bawipa nih tel dih kha. Amah belte a tak nun ram i ummi nun nih a kham khawh lomi mitthli a tlami tampi um ve. Cucu nun cu minu a nunnak ah a khat in a khat tukmi a nunnak a ruah tikah misual nu ti an timi hlawhhlang nu an timi a si kha. Farasi mipa cu mi mitmuh ah miding fel ti an timi pa a si. Misual nu cu mi nih zei rel lomi namnehmi nu a si. Nu a si chapchap Judah mi nih nu cu second ah an chiah hna. Nu pakhat a si a vun ṭap i a sam cu a hun i thla i a tawinak kan chim cun zihmui kha a toih i a ke a sam in hawi a ṭap i cucu zihmui cun a cul ti kha Baibal ah kan hmuh khawh. Cucu a hmutu Farasi mipa nih a lungthin a ruah cu hi mipa hi profet taktak a si ahcun hi minu hi ahodah a si ti hi a hngalh ko lai tiah a ti. Cu lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a hun halmi te kan hngalh kha Jesuh nih a hun thawh i Simon zul zeilo thil pakhat chim awk kaan ngei tiah a ti. Simon nih cu Simon nih cun a si saya ka chim tuah tiah a ti. Jesuh nih cun tangka coihtu pa sinah lei a bami pahnih an um a ti. Pakhat nih ngun tangka 500 a bat i pakhat nih 50 a bat. An pahnih an cham kho veve lo. Cucaah a ngaihthiam hna a si ahcun aho nih dah amah cu a dawt deuh lai tiah bia hal. 500 le 50 a ngeimi pa nih a tahchunh. Simon nih a fiang tuk cu 500 a batmi nih dah aa lawmhnak a ngan deuh lai dawt deuh lai ti. Nihin ni ah hi minu cu 500 leiba a ngeimi nu a sinak kha a si ti kha a hngalh. A vun peh rihmi cu ka duh tukmi cu nang cu a ti ka rak ra i innka ka luh bak in ka ṭawlnak ti na ka pe lo a ti. Judah mi sinak ah hin an upatmi saya an timi le mikhual an auh tik le hawikom inn i an sawm tik an tuahmi thil phun thum um an ti. A pakhatnak cu zeidah a si ti si ahcun annih an rak hmanmi lam hi phung a tam tuk lei phut a tam tukmi lam si an ti. Ni ni nai ka ṭaya hi ti bantuk phun rak si lo ka hrawng Palestine hrawng an rak vahnak hika hrawng an rak cawlcanghnak hi mah cucu an rak kal an ke leidip ar i bei tawn tawn i mi inn an len tikah an ke thiannak ding caah inn ngeitu nih tiin an ke te kha an rak thianh hna i an rak toih tawn hna a ti. Cucu Farasi Simon nang nih cun ka cungah na tuah lo tiah a ti. Tuah ding a si bakmi a tuah lo. A pahnihnak ah an phungan an liak i an kut an i tlai tawn i cu ahcun an i hnam tawn i na cungah tiah thluachuah an i hal piak tawn i an i wish tawn. Cucu donnak an rak hman tawnmi an upat bakmi minung sinah an tuah tawnmi a si nain cu zong cu na tuah lo sihmanhsehlaw minu nih cun ka ke kha a sam he cucu a mitthli a zihmui cuticun a ka ti. Atu tiang hi a mitthli a tlaknak zihmui in a ka tuahnak a dong lo tiah a ti. A pathumnak an tuahmi cu an lu ah chiti oil pawl kha an toi i cu tete cun an nunnak ah an i hawikomhnak le an i pehtlaihnak kha an rak hman i inn chungah cuticun an rak lut tawn. Cu vialte thil cu Farasi mipa nih Jesuh cungah a tuah lo caah hin Farasi mipa nih Jesuh Khrih rawl ei a sawm i a inn len a sawmmi hi a lungthin tak si lo ti hi cu nih cun a langhter an ti. I titernak kan timi hi a phi ah a lal peng. Minung nih an kan hngalh lo zongah hmutu Bawipa nih kan hngalh dih kha. Na thinlung ah na thuhmi vialte Bawipa nih an hngalh dih, a ka hngalh dih. Zei lungput he dah Pathian bia kan chim ti zong Bawipa nih a kan pawrhdah cikcek, a kan hngalh dih cikcek. Zei lungput he dah hla kan sak ti Pathian nih a hngalh dih. Mi zeimaw hi a piangthar deuh tiah kan ruat hna seh ti phun in Hallelujah tam deuh chim hna kan i zuam. Siangah ma cu khoi ka van lak tiah nan ka ti men ah kan hmuhtonmi a um ial cang. Ka kalnak a tlawm ti lo. Ramchung ramleng ka hmuhtonmi sinak ka tuak tikah hin minung zeimawzat cu sining taktak in Pathian duh si loin mah minthannak in Pathian rianṭuanmi zong tampi um khawh si vawlei cungah. Pathian rian kan ṭuannak ah, Pathian thawngṭha bia kan chimnak, zei ka chimmi cu zei hua zong si lai lo, ṭawan a in ka chim ti zong hi Pathian nih a kan hngalh dih cikcek. Na innpa cung i na lungthin taktak si lo na vel hlei na chukmi zong Bawipa nih an hngalh dih. Na titermi vialte Bawipa nih an hngalh dih. Kan i titermi um si zong Bawipa nih an hngalh dih. Minung nih cun kan i phehthuh len lai natein Pathian hmaiah phehthuh khawhmi pakhat hmanh a um lo kha. Pathian hmaiah kan nun thuhnawh khawhmi pakhat hmanh um lo. Nihin midang nih cun miṭha tuk le nunnak ah a piangthar ngaimi, a hrin ṭhan ngaimi rak rel lio ah Bawipa nih rak cohlan lomi minung si khawh tuk a si kha. Misual nu kan timi hi mi mit ahcun misual bak tiah an tat mi nu a si. Natein a donghnak ah Jesuh Khrih nih a timi cu na zumhnak nih aan khamh cang, nangmah cu ngaihthiam na si tiah a ti. Nihin ni ah kan hngalh dingmi cu ka ṭha ko, ka ding ko ti ṭung hi nunnak ah Jesuh Khrih ah pehtlaihnak fek ngeih taktak loin chunglei nunnak pehtlaihnak ngeih lo hi khamhnak conak lam a si bal lo. Kan nun kanmah te kan i hngalh i ka sual ti i hngalh i Bawipa nangmah khamhnak dah ti lo, keimah tein khamh khotu, keimah tein aa khamh khotu ka si lo ti i hngalh i Bawipa hmaiah nun dihlak ṭhumh nun kha Bawipa nih a cohlanmi nun si. Hallelujah. Amen. Nihin ni ah mah le mah sining i hngalh a hau. Midang ca thawngṭha bia ngai hna usih. Laimi cu midang ca ngai kan thiam tuk. Ka van chim cuahmah ah khin mi zeimaw nih ai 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 ani kha ti a ka timi kha ti zong kha a si awk a si lo. Keimah nun ah zeidah kaa remh pi hi a biapi taktak. Minu nih hin a tuahsermi hi an ti. Judah mi sinak ah zohchia tukmi thil a tuah an ti cu. Zei ruangah nu pakhat nih mi hmaiah sin thlah phung si lo ti anmah phung sining ah an ni sunglawi ni an i ṭhitum ni zong an sam ni tom i cu ti zong ah zeitik hmanh ah public hmai mi tampi hmai chuah an sam an i thlah bal lo. Nain hi minu nih hin a nun ram ah hin zeidah hmuitinh in a kalpi ti si cun amah Jesuh bakbak lawng kha hmui a tinh caah a pawngkam nih zeidah an ka ti lai ti kha fakpi ruah lo Bawipa ton bak kha aa tinhmi a si a ti. Nihin ni ah Pathian kan tonnak ding le Bawipa pehtlaihnak fek kan ngeih chinnak ding ah hin caan tampi pawngkam hnahnawhnak a tampi cu a mi an thang cu kal duh hlah a zeipi zong si lai lo cu ti a fawi te. Crusade cu ngai duh hlah tuchun cu tiva kan kal ko lai cu tiah mino i ti a fawi te. Kha bantuk na duh thimnak i na hman a si ahcun Bawipa vel ngeihnak caan hi a caan a dih sual ahcun naa ngaihchih lai dawkaw an i nia. Pathian nih minung hi lungtakep bangin a kan hman ve caah kanmah nih kan chim ve lo ahcun lungtakep kha a auter ding a si caah nihin ni ah minung nih kan au ve nak ngaih ve le i nunpi ka Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Minu nunnak ah ka duh tukmi cu zei bantuk mi hmanh in misual si ko hmanh sehlaw Bawipa hmai ah a nun dihlak a ṭhum i a sual aa hngalh tikah cun Pathian nih comi mithiang ah Bawipa nih a cohlanmi a si. Na nunnak ka nunnak ahohmanh miṭha kan um lo. Miding pakhat hmanh kan um lo. Kanmah sinah an sualnak he aa ciahmi nunnak hi Khrih ah kan i co lo ah thiam coter kan si. Nangmah sinah an thiam coter na si lai lo. Nangmah thil ti khawhnak an thianhlimter na si lai lo. Keimah a thurhnawm tukmi minu hi Bawipa dawtnak pe rung hlah sehlaw mithiam tiah ti ding ka si lai lo hi. Nihin ni ah thiamcoter kan sinak cu a thiang tukmi Bawipa kan nun kan i pek ca si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa dawtnak co hi a nuam tuk dakaw vawlei ah hin chaw le va nih a caw kho bak lo hi. Pathian nun ram a ngeitu hna nun ram cu hi vawlei kan umnak zong kan vanram nun a si dih kha. A zei bantuk minung paoh kan nun ram ah an i tlum dih. Mi tampi thinlung ah cu anih cu mi ṭhalo deuh kan ti ah khin dawh kan thinlung hau tein a leng ah kan chuah ziar hna cu. A si lo, Bawipa nun ram ah cun mah le mah aa muai ka sual ko a timi hna caah Bawipa a ra kha. Ka ding ko aa timi hna caah Bawipa a ra lo. Mithiang pawl kong an kan cawnpiak tawn. A nunnak hi keimah tiah aa ti vemi a si. Nain Bawipa nih ceunak in kah tik a nun ah thlennak taktak a van ngeih tikah cun a nun ah a ṭhumh tuah lai. A donghnak bik a chimmi bia cu a sualmi lak hmanh ah a sual bik ka si timi biafang dawh hman cu. Kannih Laimi cu mu kan ṭha tuk i keimah hi ka ṭha bik ti rum lo kan aupi. Khrihfabu kong vanram kainak kan ceih zong tu chun ah ka chim ka kannih. te bu lawng Khrihfabu lawng hi vanram kan co lai i annih te bu cu hell an tla lai ti hna i fawi telak in chim ngam hna hlah usih. Pathian nih nun ram ah a cohlanmi nun nih i fian lo hi ṭih a nung tuk. Keimah ai ka ding bik a timi hna caah Bawipa a ra bal lo. Nihin ni ah cucu kan fian ding a biapi taktak. Pathian vawlei i a rak rat cu ka sual ti aa hngalmi nun caah a ra. Sualnak kan timi lak i a nganmi cu an ti. Ka ding ko ti i ruah i sual i hngalh lo tu i sual si ti cu. Ka ding ko ti i ruah i keimah i kham zong hau i ka si lo, ka ṭha tuk ko cu ta. Ka tuahsernak mi zong zeidah ka hnorsuan na ti ruah i kham ka hau lo ti a ruatmi hna nun khi sualnak ngan bikmi nun aa pehtlaimi tu si tiah Baibal thiam pawl nih an ṭialmi ka rel tikah ka duh tuk. Nihin ni ah a pawian in Bawipa he pehtlai hna hlah usih. I titer hna hlah usih. Mah le mah i hleng hna hlah usih. Minung kan nun ah atu hrawnghrang ka thinlung a um tukmi cu mah le mah i upat timi nun a si. Midang nih an kan upat le upat lo khi buai tuk awk a um lo. Minung cu an kan zohnak an kan uai phanmi zong um ko lai, an kan ceihphai mi ko lai. A biapimi belte cu nangmah le nangmah na upat ma ti cu bel kan duh. Mah cucu kan mino hna nangmah le nangmah na tuahsermi na upat ma, keimah zong ka upat ma ti kha ruah a hau. Pastor kan ṭuannak ah hin cuti ka ti tiah pastor dihlak pi kha tikhin ruat hlah u. Tlawmpal te thil kan tuahmi te ah ningcang deuh lo in van tuah khawhmi te thil a um caan cu pastor ngai ngai tang ka check zong fak tuk in an kan check lo. Khi lio caan ah mah le mah kan i hal dingmi cu mi nih an ka hngalh lo lio ah hi ka thil tuahmi ah keimah le keimah tak ah upat ma ti bia hi a hau. Minung hi midang nih upat lo upat lo ka ṭha ko ṭha lo ti lo nan ka tuahmi kei min na kei min tak ah upat ma ti cu kan ruah a hau. Tahchunhnak ka chim cun lih ka chim ahcun keimah le keimah dawh kaa upat ti lo cu. Zumh awk ka tlak lo cu keimah le keimah dawh kaa upat ti lo cu. Cucu nun te cu ruah chih bu tein kan zumhnak kong in i hleng hna hlah usih. Ka zumhnak ah hin Pathian ka duh taktak ma ti hi ruah a hau. Bawipa pehtlaihnak fek, Bawipa pehtlaihnak fek ka ngei ma ti ka ruah a hau. Tuchun ah thangṭhatnak kong ka chim dih cang kha. Pathian he pehtlaihnak nun fek ngei thlarau a simi Pathian kan a thlarau le kan thlarau i ton i Thiang Thlarau theitlai kan tlai ding kha zumtu hna nun ah a um dingmi thangṭhatnak taktak i a muru si ti zong ka chim cang. Nihin ni ah cute cu ruat ṭhan hna usih. Misual nu timi hi a tak le ngaingai cun ngaihthiamnak a comi si, khamhnak a comi si. Zei ruangah a nun dihlak tein a nunnak ah a sualnak tampi i hngal in Bawipa nangmah nih ka sualnak hi na ka khamh khawh i nangmah dah ti lo ka nunnak hi ngaithiamtu zong ka ngei lo tiah a nun dihlak te Bawipa hmaiah a bungtu le a nun dihlak Pathian sinah a petu nun a si caah cu nih cun a nunnak kha khamhnak lam ah hruai ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si hin ni ah kanmah le kanmah i ruat ṭhan hna usih. Kanmah le kanmah i zoh hna usih. Midang caah thawngṭha hi ngaih zong ti hna usih. Nangmah ca bak te ah ngai ko. Keimah ca bak te ah chim ve ko ning. Keimah ca bak te ah chim ve ko ning a chimtu zong nih chim lawng si loin a chimtu dirhmun lawng i chim men lawng si loin i nunpinak um lo ahcun cucu pakpalawng men a si lai tuzaan caan ah Farasi pa Simon bantuk si loin misual nu bantukin kan nun dihlak Pathian ka hram ah a phaktertu a bung dihtu nun he inn lei kan kirnak ding ah Bawipa nih thluachuahnak in pek piak ko seh. Amen.